Wan oba de Fru sajcht: "Nä, vondoag foa ekj nich met, vondoag bliew ekj tus", de Maun foat auf un dee schleit sikj doot, see es nu erleest. See es nu libre. See haft nu Rajcht. Daut Jesaz es nich doot, daut Jesaz es noch gaunz doa. Daut Jesaz, waut sajcht, see wia met disen domen Maun jebungen, daut Jesaz es noch gaunz doa. De Maun es wajch. Dan es see nu erleest un kaun sikj met een nieen Maun befrieen. Un doa steit Jesus reed. Sent aul wada mea von de junge Menschen, waut sikj wellen taufen, un daut es uk soo scheen, wada daut wie kjennen een Bilt jäwen von waut werkjlich passieet es. Un de Taufe, krakjt soo aus ekj säd, daut es een Bilt von eene Woarheit, waut doa passieet es, buta ons, waut wie nuscht met to doonen haben. Daut haft Gott met to doonen, Gott es de Rada. Un de Wota-Taufe es bloos een Bewies von de Woarheit, waut aul passieet es. Un soo, ekj well vondoag wada een bät denkjen halpen von en woo väl Wäaj, en soo väl Wäaj haft Gott dise Woarheit. Doa es eene Woarheit, waut doa besondasch em Nieen Testament, Oole Testament haft uk gaunz derch daut Oole Testament es doa profezeit von dise Tiet, wua wie wudden kjennen jerat woaren. Un foaken onse Radunk es en ons Gloowen sea eefach un daut es uk sea fein. Daut fangt eefach aun. Daut fangt aun met daut bloos vestonen, daut wie een Sinda sent, daut wie jesindicht han jäajen Gott un daut Gott Jesus haft jejäft aus een Opfa fa onse Sind. Oba dan, wan wie daut kjennen vestonen un werkjlich bekjieet sent, dan Gott sien Wuat es soo voll veschiedne Biespels, toom ons halpen vestonen, krakjt waut doa passieet es. Un Taufe es bloos een von dee. Soo, wie sent en Jesus Christus nenjetauft, dit es de Taufe, waut ons raden deit. Daut Jesus es de Jerajchta, Jesus es dee, waut doa heilich läft, soo aus daut Jesaz velangt. Wie deeden nich, wie han jäajen Gott jesindicht. Soo dan, de Radunk fa ons wia, daut Gott wudd de Sinda nämen un dän en Jesus Christus nendeepen, un daut es onse Radunk. En veschiedne Wäaj haft Gott sien Wuat ons dit Bilt proowt dietlich to moaken. Un daut gaunz jlikj derch, daut es emma daut selwje. Soo, ieeschtens es, wie sent Christus nenjedeept, wie haben Christus aunjetrocken, daut es daut selwje, bloos en aundre Wieed utjesproaken, daut wie daut wudden kjennen seenen, woo eefach dit es, ooda woo jewess un woo seguro onse Radunk es en Christus. To dee ieeschte twee Biespels, en Christus nenjedeept un haben Christus aunjetrocken, dee beid sent en dise Varsch en Galata 3:27. Wiels soo väl aus von junt en Christus jedeept sent, haben Christus aunjetrocken. Soo, daut ieeschte Poat, en Christus jedeept sent, haben Christus aunjetrocken. Soo, dee beid Bilda, waut wie sellen kjennen seenen, es daut wie en am nenjedeept sent un Christus han aunjetrocken, dee sent beid en dise Varsch. Wie woaren een bät bosich derch dise gonen, wäajen ekj hab un noch een Bilt, waut ekj vondoag well wiedabrinjen. En Christus nenjedeept, han Christus aunjetrocken, dän oolen Mensch utjetrocken. Een Poat von een waut Nieet auntrakjen es daut Oole uttrakjen. Un soo, daut es wada een Bilt von onse Radunk. De oole Mensch utjetrocken un en Christus aunjetrocken. Un ekj haud en disen Wajch hia jeschräwen, wäajen de ieeschte beid, dee wieren en een Varsch. Oba hia en Kolossa 3:9 sajcht daut: Liecht nich eent dän aundren, wiels jie dän oolen Mensch met siene Woakjen utjetrocken haben. Soo, wie haben dän oolen Mensch met siene Woakjen utjetrocken, wie haben Christus aunjetrocken. Eefache Bilda, daut wie bloos sullen seenen, woo secha onse Radunk es. En Christus nenjedeept, haben Christus aunjetrocken, dän oolen Mensch utjetrocken, beschnäden onen Henj. Daut es uk noch een Bilt, waut Gott ons well wiesen. Daut doa es eene Beschniedunk, daut es Beschniedunk, dee kjanden de Juden goot em Oolen Testament. Daut funk met Abraham aun, daut funk aun ea daut Jesaz. Un daut funk met Abraham aun, wan hee vetrud aun sien Kjarpa enne Städ aun Gott. Un wan jie weeten, waut de Beschniedunk es, dee vetrud besondasch aun de Poat von sien Kjarpa, waut dee kunn Kjinja moaken, enne Städ Gott. Gott haud an vesproaken, daut dee wudd een Kjint han met Sara. Un aus dee aun de Skloffru nenjinkj un een Kjint haud met ar, dan von dan aun funk dise Beschniedunk aun, wiels Gott haud, dee sull sikj beschnieden, toom een Bewies, ekj woa nich mea vetruen aun mien Fleesch. Ekj woa vetruen aun Gott. Un soo, en daut Oole Testament wia aul dise Beschniedunk, oba nu en daut Niee Testament es doa eene aundre Beschniedunk un daut es onen Henj. Kolossa 2,9: Wiels en am wont de gaunze Vollheit von de Gottheit kjarpalich, un jie sent vollkomen en am, sent soone scheene Wieed. Jie sent vollkomen en am, woona daut Haupt von aul daut Forchtentum un Vollmacht es. Hia es de Varsch, waut doa von Beschniedunk rät, Varsch 11. En woonem jie uk beschnäden sent met de Beschniedunk, dee onen Henj jemoakt es. En daut Auflajen von sindlichet Kjarpa, von Fleesch, en de Beschniedunk von Christus. Soo, dit es waut krakjt, daut sajcht krakjt daut selwje en aundre Wieed. Krakjt soo aus wie dän oolen Mensch han utjetrocken un Christus han aunjetrocken, doa wia eene Beschniedunk. Wie hauden en ons Fleesch, haud wie jäajen Gott jesindicht. Ons Kjarpa, onse Henj, onse Uagen, ons Mul, onse Uaren, aules. Wie han ons Kjarpa jebrukt toom jäajen Gott sindjen. Un nu, aus wie doaderch, wan wie jäajen Gott jesindicht hauden, worden wie Fiend Gott. Un soo Gott sien Oaja wia äwa ons. Un wie, een feinet Biespel von Evangelium, waut ekj emma jleich, es wan, es een Rock, wan eena wudd han een Rock äwa je Kjleet, waut doa gaunz voll Sind wia, haud onse Sind aule oppjeschräwen, waut wie aules mol jedonen hauden. Jesus kjemt un sajcht: "Nemt jun Rock auf un doot mien auntrakjen." Oba nich bloos daut, wan wie ons Rock aufnämen met onse Sind, Jesus trock daut aun. Un Jesus storf en onse Städ. Un soo, dit sent aule veschiedne Wäaj, om daut selwje Dinkj sajen. En ons Fleesch, en ons Kjarpa, dis Maun, dee haft jäajen Gott jesindicht un dee wia schuldich to stoawen. Dan kjemt Gott un sajcht: "Ekj woa operieren. Ekj woa die oppschnieden, ekj woa dien Hut loosschnieden." Un de interessaunte Dinkj von dit es, Jesus sien wort uk loosjeschnäden. Dee wort uk beschnäden. Wie worden beschnäden, soo wie kunnen ons oolen Maun uttrakjen. Am wort beschnäden, daut hee kunn siene Jerajchtichkjeit uttrakjen. Un dan ha wie jetuscht. Ons Hut met dän sien Hut. Soo, daut wia soo aus, wan wie ons mol wudden loten trigj denkjen, trigj loten no daut Kjriez, wua Jesus jekjriezicht wort. Un werkjlich, wie hauden jesindicht, wie hauden jesult jekjriezicht woaren. Wie hauden jesult aum Kjriez sennen. Oba Jesus, dee trock sikj ut un trock ons Hut aun. Un wie krakjt soo, wie trocken ons Hut, waut doa jesindicht haud jäajen Gott, un trocken sient aun. De eensje Uasoak, wuarom wie doa kunnen wajchgonen, un daut wie ons uk worden oppjehoolen un säden: "Hey, du hast uk jesindicht, du motst stoawen." Aus wan wie jinjen doa wajch aus een jerajchta Maun. Wie jinjen doa wajch, soo aus de jerajchta Maun Jesus Christus, waut kjeenmol haft irjentwaut oajch jedonen. Un Jesus hunk doa. Wan wie ons kjennen een bät mol naloten, daut wie wudden trigjkjikjen no Jesus, un dan opp eemol seenen wie Jesus nich mea. Dee es doa aum Kjriez. Un wie sajen ons selfst: "Hey, daut sie ekj. Woo es daut mäajlich, daut ekj doa aum Kjriez henj doo? Woo es daut mäajlich, daut ekj doa sie un ekj feel mie soo, ekj sie hia?" Dan kjikj wie em Spieejel nenn un dan seenen wie Jesus. Daut es waut Gott haft jedonen fa ons. Hee haft jetuscht, daut wie kunnen dise Beschniedunk derchgonen. Nu, wie wieda gonen. En Jesus nenjedeept, haben Christus aunjetrocken, dän oolen Mensch utjetrocken, beschnäden onen Henj, met am toop begroft. Jo, daut sach wie uk aul en eene Varsch, woaren eene Varsch bekjikjen. Met am toop begroft un met am toop oppjestonen. Kolossa 2:12, begroft met am en de Doop un woonen jie uk met oppjewakjt worden sent, derch dän Gloowen, derch Gott siene Wirkjunk, dee am von de Doodje oppjewakjt haft. Soo, doa wia eene Wirkjunk, doa wia, Gott haud, soo aus ekj säd, Gott haud operieet. De eensje Wajch, woo de Sinda kunnen wajchkomen doavon, von daut wie nich wudden motten stoawen en onse Sind, wia dis Tusch, waut Gott muak fa ons. Dit Operieren, wua dee ons, uk Jesus, beid haft beschnäden un jetuscht. Wieda en Kolossa 2:13: Un junt, dee jie doot wieren en de Sinden un de Onbeschniedunk von jun Fleesch. Soo, wie wieren doot en onse Sinden. Gott tald ons aul soo aus doot. De Wuat Gottes sajcht em Oolen Testament, de Seel, waut sindicht, dee saul stoawen. Un soo, wie hauden, wäajen onse Sind haud wie de Doot aul vedeent. Un wie wieren doot en onse Sinden un de Onbeschniedunk von ons Fleesch. Soo, wie wieren faust, wie wieren, woo kaun ekj daut sajen? Wie wieren bemoakt ooda bekjleet met de Sind, waut doa sull stoawen. Un de eensje Wajch doa rut wia de Beschniedunk wada. Un junt, dee jie doot wieren en Sinden un en de Onbeschniedunk von jun Fleesch, haft hee läwendich jemoakt met am, endäm hee junt aule Sinden vejeft. Soo, krakjt, wie sent nich bloos met am begroft, nich bloos met am jekjriezicht, oba uk met am läwendich jemoakt. Soo, en Christus nenjedeept, haben Christus aunjetrocken, de oole Mensch utjetrocken, beschnäden aun Henj, met am toop begroft, met am toop oppjestonen sent, met Christus oppjestonen sent, en Gott vestoaken. Soo wia een Bilt. Soo, mie freit daut, daut daut gaunze Niee Testament wia, aulsoo nich bloos daut Niee Testament, daut Oole Testament haft aul sea von dit jerät. Niee Testament es dit Jeheemnis, daut wia noch een bät dolla een Jeheemnis em Oolen Testament. Dit Jeheemnis es nu openboa en daut Niee Testament. Un daut Jeheemnis es, krakjt dit, daut wie wudden sellen eent woaren met Gott, daut wie eent woaren met Jesus, daut wie de Jerajchtichkjeit Jesus kunnen auntrakjen un daut wie en Gott vestoaken sent. Soo, wan wie dee Varsch hia nu bekjikjen, aus ekj aun dise gaunze Rieej docht, un dan docht ekj aun jieda von dise Dinja, dee haft eene negative Sied un eene positive Sied. Wie sent en am jedeept, un woo wudd et sennen, wie sent nich bloos en am jedeept, oba wie sent uk met am oppjestonen. Woo wudd et sennen, wan wie bloos wieren en Wota enjedukt, oba de Prädja ons doa kjeenmol rut deed? I mean, daut wudd nich fein sennen, wie wudden doa vesupen, right? Un soo daut Bilt, waut wie wiesen, wan irjentwäa en Wota nenjeit, oba wada trigj rut kjemt, es, daut es met Christus toop begroft, oba uk met am toop oppjestonen. Soo, emma en jieda von dise Dinja, es doa de negativ un de positiv. Dän oolen Mensch hab wie utjetrocken, oba Jesus aunjetrocken. Denn wie sent beschnäden, daut es wada toom dän oolen Mensch uttrakjen. Jesus es beschnäden, daut hee kunn ons siene Jerajchtichkjeit jäwen, daut wie kunnen daut auntrakjen. Soo emma es doa de negativ un de positiv. Met am toop begroft, uk met am toop oppjestonen. Un wan ekj bie dise Varsch kjeem, ooda bie dise Jedanken, ekj wist de Varsch em Nieen Testament, wua et rät von daut wie wieren en Gott vestoaken. Dan docht ekj soo, okay, woo es de, es doa noch eene positive Sied von daut? Wie sent en am vestoaken, oba bliew wie vestoaken? Un wie sent uk met Jesus jeopenboat. Soo, nu woa wie gonen no Kolossa 3:3, sajcht, wiels jie sent jestorwen, krakjt soo met Christus toop jekjriezicht, nich? Wiels jie sent jestorwen un jun Läwen es vestoaken met Christus en Gott. Jun Läwen es vestoaken met Christus en Gott. Aules waut jie jedonen han, waut doa, wua jie jesindicht han jäajen Gott, nich bloos ea, oba uk nu, aules, aule Sind waut jie jäajen Gott doonen, dee sent vestoaken met Christus en Gott. Krakjt soo aus ekj säd, aus ekj aun dit docht, daut wie en Gott vestoaken sent, dan docht ekj, bliew wie vestoaken, un dan läs ekj de näakjste Varsch. Un ekj, dit wia eenfach nieet fa mie. Un eenjemol woaren see nich jeopenboat, wan de Froag haft, hey, bliew wie vestoaken? Varsch 4 sajcht, wan Christus ons Läwen jeopenboat woat, soo Christus, dee es ons Läwen, wan Christus ons Läwen jeopenboat woat, dan woa jie uk met am jeopenboat woaren en Harlichkjeit. Wan Christus ons Läwen jeopenboat woat. Soo ons, jun Läwen en Sind, dee es vestoaken met Christus en Gott, oba Christus sien Läwen, Christus sien jerajchtet Läwen, daut es nu ons Läwen jeworden. Dän siene jerajchte Woakjen, waut hee deed, dee talen nu soo aus onse. Daut es waut et meent, wan et sajcht, dän siene Jerajchtichkjeit es ons toojeräakjent. Daut es en onse cuenta nenn, soo aus wan wie daut jedonen haben. Daut es woo Gott ons nu jerajcht talen deit. Wan Christus ons Läwen jeopenboat woat, dan woa wie uk met am jeopenboat woaren en Harlichkjeit. Okay, soo wada. En Christus sent wie nenjedeept. Un wie haben Christus aunjetrocken. Wie haben dän oolen Mensch utjetrocken. Dee beschnäden onen Henj. Wie sent met am toop begroft. Wie met Christus oppjestonen sent. En Gott vestoaken, oba met Jesus jeopenboat. Soo, dan woa ekj een bät mea Rum moaken. Soo, daut näakjste waut ekj vondoag well dolla von räden es met Jesus befriet. De Kjoakj, de Brut, de Laum siene Fru. Dit sent nich veschiedne Lieren, waut Gott ons well dietlich moaken. Daut es aula daut selwje. Daut es ons Radunk henjt aun de Jerajchtichkjeit Jesus. Un wie haben ons oolen Maun, waut doa jäajen Gott jesindicht haben, utjetrocken, haben dän siene Jerajchtichkjeit aunjetrocken. Un entwäda wie sent gaunz jerajcht, ooda wie sent gaunz Sinda. Doa es kjeen Tweschenrum. Entwäda, wan wie ons Hut noch aunhaben, wan wie ons Jerajchtichkjeit noch aunhaben, dan sent wie Sinda. Wan ons Jerajchtichkjeit rieekjt nich too. Nich eena von ons. Wan wie daut oba haben utjetrocken un dän sien haben aunjetrocken, dan sent wie gaunz jerajcht. Soo, wie sent entwäda gaunz onjerajcht un gaunz Sinda, ooda wie sent gaunz jerajcht en am. Wie haben entwäda onse Woakjen noch, waut ons proowen to bedakjen, soo aus Adam un Eva met äare Bläda, ooda wie haben ons bedakjt met dän onschuldjen Laum Gottes, waut de Sind von de Welt wajchjenomen haft. Soo, de Kjoakj, de Brut, de Laum siene Fru. Reema Kapitel 7, Varsch 1. Dit rät hia von daut Eheläwen un Ehebruch un soo waut. Oba wan eena de gaunze Reemabreef kjanen deit, daut stemt nich mol, daut hia opp eemol vea Varschen en de Medd von dise gaunze theology, gaunze Theologie, weet nich, waut daut met Plautdietsch sajcht. Oba Reema besondasch es daut Buak, wua Gott haft daut dollste erkjläat, krakjt woo de Radunk jeschauft haft. En Reema Kapitel 1 un 2, Kapitel 1, dan wiest hee gaunz kloa, daut de Heiden, wan dee Gott noch kjanden, dee veharlichten am nich soo aus Gott un dee worden diesta. Soo, dee hauden een Jewessen un dee sindjen jäajen äa ieejnet Jewessen. Kapitel 2 erkjläat, daut de Juden sent de Juden bäta, dee kjrieen daut Jesaz. No, de Heiden, dee han jesindicht onen Jesaz, de Juden han jesindicht jäajen daut Jesaz. Kapitel 3, dan brinjt hee gaunz kloa ut, doa es nich eena jerajcht. Waut es dan de Unjascheet tweschen de Juden un de Heiden? Nuscht. Doa es nich eena jerajcht, dee han aule jesindicht. Dan en Kapitel 4, dan fangt hee aun to wiesen, daut, hey, dise Jerajchtichkjeit, waut Abraham haud jefungen. Un dis Säajen, waut David von rät, daut jesäajent es de Maun, to wäm Gott de Sind nich tooräakjent. Dan fangt hee aun, dit to erkjlären. Dan Kapitel 5 rät hee noch wieda von dise Jnod. Un daut dise Jnod noch jrata es aus onse Sind. Kapitel 6, dan jeit hee doa nenn, daut wie, woo Gott dit krakjt schaufen deed. Daut wie met Jesus Christus jekjriezicht sent un begroft sent un een niea Mensch es oppjestonen. Nu opp eemol en Kapitel 7, dan haft hee vea Varsch, waut doa von de Eheläwen un Ehebräakjen räden deit. Un daut pausst doa soo nich nenn. Buta eena vesteit daut rajcht. Dit Poat von de Schreft, dee rät hia nich von daut Eheläwen, dee rät von ons Radunk en Jesus. Soo, dit es waut wie nu wellen bät kloara bekjikjen. Reema Kapitel 7, Varsch 1. Weet jie nich, Breeda, wiels ekj räd met dee, dee daut Jesaz weeten, daut daut Jesaz äwa dän Mensch harscht, soo lang aus hee läft? Soo, hee rät hia von Jesaz. Dit, wan jie ever en soone Städ sent, wua jie nich mea weeten, woo, es jie noch unja daut Jesaz sent ooda nich, schriew dit opp. strikjt dise Varsch aus de Varsch, waut daut gaunz kloaste wiesen deit, daut wie nich unja daut Jesaz sent. Wuarom? Weet jie nich, Breeda, wiels ekj räd met dee, dee daut Jesaz weeten, daut daut Jesaz äwa dän Mensch harscht, soo lang aus hee läft. Nu, daut, jie doa soo nodenkjen, dan wudd wie jleewen, well, ekj läw noch emma, soo dan mott daut Jesaz noch äwa mie harschen. Oba dan hab wie jo jrods gaunz von vejäten, gaunz von Reema Kapitel 6 vejäten. Reema Kapitel 6, wua dee soo lang kloa utspräakjen deed, jie sent de oole Maun, dee waut jäajen Gott jesindicht haud, dee es jekjriezicht. Dee läft nich mea. Jie sent nu een niea Maun. Soo de oole Maun waut unja daut Jesaz wia, dee läft nich mea. Soo daut es woo väl Macht daut Jesaz äwa dän Maun haft. Dee kaun bloos äwa dän Mensch harschen, soo lang aus hee läft. Oba nu woa wie wieda gonen, Varsch 2. Wiels de befriede Fru es derch daut Jesaz aun äa Maun jebungen. Soo wia daut, soo aus ekj säd, daut hieet sikj soo, okay, nu kjrie wie eene Lektion von daut Eheläwen un Ehebruch. Wiels de befriede Fru es derch daut Jesaz aun äa Maun jebungen, soo lang aus hee läft. Wan oba de Maun stoaft, dan es see frie von daut Jesaz von dän Maun. Varsch 3: Soo dan, wan äa Maun noch läft, woat see eene Ehebräakjarin jenant, wan see een aundra Maun sienen woat. Wan oba de Maun stoaft, es see frie vom Jesaz, soo daut see nich eene Ehebräakjarin es, wan see een aundren Maun sienen woat. Soo, nu woa ekj daut proowen, soo goot aus ekj kaun, dit to erkjlären, krakjt von waut et hia räden deit. Wada trigj no Varsch 2. Jrods en Varsch 1 hieed wie daut de Jesaz haft, harscht äwa een Maun, soo lang aus hee läft. Soo, hia es een Maun. Un hia en Varsch 2 es de Fru. Wäa es de befriede Fru? Soo, wäa es de Fru? Woa wie een bät Rum moaken dan. Soo wiels de befriede Fru es derch daut Jesaz aun äaren Maun jebungen. Dise Fru hia soo en Reema Kapitel 7 es ons Jeist. Ons Jeist es de Fru. Paulus, un ekj woa daut woat noch gaunz kloa woaren, wan wie bie Varsch 4 sent. Soo, wiels de befriede Fru es derch daut Jesaz aun äaren Maun jebungen. Ons Jeist, soo aus dis Maun. Dis Maun es de oole Mensch. Dee es krakjt dän oolen Mensch, waut en Reema Kapitel 6 gaunz kloa wort jekjriezicht. De oole Mensch, waut jäajen Gott jesindicht haud, dee es jekjriezicht, dee läft nich mea. Soo, dise Fru es ons Jeist, un met wäm de Jeist, soo wie sent Jeist, Seel un Kjarpa, wie sent, dise dree sent toop, un daut es Gott sien Wuat, waut kaun schnieden. En Hebräa, haud de Varsch hia veleicht uk sult nämen. En Hebräa sajcht daut, daut sien Wuat es soo aus een Schwieet met twee Sieden. Un sien Wuat kaun en ons Kjarpa nenkomen un deelen von Jeist un Seel un Kjarpa un Kjnoakes. Soo, waut passieet es met ons Beschniedunk es daut Gott es nenjegonen un haft jeseenen, dis Maun, de oole Maun, dis Kjarpa, dee haft mie jesindicht un dän jeit nich to raden. Daut saul to wiet. Oba waut dan met de Jeist un Seel? Waut kaun ekj met dee doonen? Well, de eensje Wajch, waut dee hia noch jeit to raden, es wan daut een Wajch jeit, uteneen scheiden von dis Kjarpa, waut doa jesindicht haft. Un dit waut hia soo passieet. Dit hab wie hia nu een Bilt von daut Eheläwen. Wiels de befriede Fru, ons Jeist, es derch daut Jesaz aun äaren Maun jebungen. Soo ons Jeist un ons Seel un ons Fleesch, dee sent aula toop, oba daut, jo, wie sent jebungen, soo aus een Maun un Fru een Fleesch jeworden sent. Soo lang aus hee läft, soo lang aus hee, un dit es de oole Maun, de Maun, soo lang aus de Maun läft, wan oba de Maun, de oole Mensch, stoaft, dan es see, dise Fru, wada, ons Jeist, frie von daut Jesaz von däm Maun. Soo, doa sent väle Liera, ekj jleew, meist aule Liera, wan dee derch dit gonen, dee proowen to wiesen, daut daut Jesaz es doot. Daut Jesaz es nich doot. Un een Bilt von een Ehepoa. Doa es een Maun un Fru, dee sent befriet. Doa es een Jesaz, waut dän toophoolen deit. Daut es nich daut opp eemol daut Jesaz doot es, nich mea doa, nu sent dee frie. Daut es daut de Maun es jestorwen. De Jesaz es doa noch. De Fru es nich erleest von daut Jesaz, daut Jesaz haft ar erleest. Moakt daut Senn? Deeselwje Jesaz waut säd, jie sent befriet, haft nu jesajcht, oh, dee es doot, jie sent nich mea befriet. Soo, de Jesaz es nich wajch, de Jesaz es nich doot. Daut es de oole Maun, de oole Ekj, waut doa doot es. Soo, dis oole Maun, best trigj no Reema 6:6, wie weeten dit, daut ons oole Mensch met am toop jekjriezicht es. Wada, dit es Jruts un doa sent soo väl mea Varschen. En Reema Kapitel 6, läs daut mol, daut de eensje Utdruck waut Paulus doa haft, es dee well ons wiesen, daut de Mensch waut jäajen Gott jesindicht haud, dee es jekjriezicht met am. Wan wie weeten dit, daut ons oole Mensch met am toop jekjriezicht es, om daut de Kjarpa von de Sind to Enj jeit. Dis Kjarpa von de Sind, dis Kjarpa waut haft jäajen Gott jesindicht, dee mott oppjerieemt. Dee mott oppjerieemt, dee mott jekjriezicht. Un Gott sie Dank, daut Gott haud een Wajch jemoakt, wua dis Kjarpa kunn jekjriezicht woaren, 2000 Joa trigj aun Jesus sien Kjriez. Om daut de Kjarpa von de Sind toom Enj jeit, daut wie de Sind nich mea deenen. Soo, wie sent erleest von dis Kjarpa, wäajen Gott haft dis Kjarpa jekjriezicht. Wan wie trigj gonen, Reema 7:2, wiels de befriede Fru es derch daut Jesaz aun äaren Maun jebungen, soo lang aus hee läft, wan oba de Maun stoaft, dan es see frie von daut Jesaz von dän Maun. Varsch 3, soo dan, wan äa Maun noch läft, woat see eene Ehebräakjarin jenant, wan see een aundren Maun sien woat. Soo, I mean, daut es gaunz secha, nich? See mott wachten, daut äa Maun stoaft, ea see kaun sikj fresch befrieen. Un daut es eene Uasoak, wuarom Paulus hia räden deit von de Fru. Dee rät bloos von de Fru äa Sied. Dee sajcht nich, wan de Maun sikj met een aundren befriet, wan de Fru noch läft, dan es hee een Ehebräakja. Daut es nich, daut hee nich es. Daut es, wie weeten de Schreft. Wie Mana, wie haben nich Frieheit, met ons, met eene aundre Fru to befrieen, wan wie noch befriet sent. Daut es gaunz kloa enne Schreft. Oba wuarom hia en dise Biespel brinjt hee bloos de eene Sied rut? Wäajen hee rät von Christus un de Kjoakj. Hee rät von daut Fleesch un de Seel. Un soo, toom dit Biespel rajcht brinjen, dan rät hee bloos von dise Ehebräakjen von de Fru äa Sied. Soo dan, wan äa Maun noch läft, woat see eene Ehebräakjarin jenant, wan see een aundren Maun sien woat. En de Evangeliums, dan prooft Jesus dit uk dietlich to moaken. Dee rät von, du kaust nich een nieet Biezeich aun oolet Kjleeda noneien, ooda beflakjen met nieet Zeich. Un du kaust uk nich nieet Wien en oole Buddlen nenn, dit paust nich toop. Dit paust nich, dee sent dan beid vebrukt. Dee rät von daut Jesaz un daut nieet Bunt. Oolet Bunt un nieet Bunt. Un dit es krakjt daut selwje, waut hee hia prooft rut to brinjen. De Fru, wan see prooft noch jeistlich to woaren, wan wie aus Menschen, wie ons Jeist es de Fru, wan wie onen ons bekjieren, onen de niee Jeburt, onen Jeburt sent wie noch dän oolen Maun. Onen de niee Jeburt sent wie noch Fiend met Gott. Wan wie nich von nieem jebuaren sent, oba bloos aunfangen no de Kjoakj to komen, bloos aunfangen, wie wellen dolla jeistlich sennen, fangen aun jeistlich to räden, fangen aun soo to räden soo aus de Christen, wie sent Ehebräakja. Wie proowen ons aul met Christus toop to frieen, ea de oole Maun jekjriezicht es. Daut es sea, doawäajen es de niee Jeburt soo wichtich. De niee Jeburt, dee, opp Enjlisch wudd ekj sajen, it covers everything. Daut es de Auntwuat to aule Probleme. En deselwje Moment, De oole Maun es jekjriezicht un wie befrieen ons met Jesus, dän sien Jeist kjemt en ons Jeist nenn un jeft Zeichnis, daut wie Gottes Kjinja sent. Daut passieet aula en eenem Moment. De Moment, waut wie werkjlich vetruen, daut Jesus es jenuach. Dan es doa een Bejrafnis un een Velafnis en deselwje Moment. Ooda weens gaunz dicht toop. Soo dan, wan de Maun noch läft, woat see eene Ehebräakjarin jenant, wan see een aundren Maun sien woat, wan oba de Maun stoaft, es see frie vom Jesaz, soo daut see nich eene Ehebräakjarin es, wan see uk een aundren Maun siene woat. Soo daut es eensje Wajch, waut wie kjennen befriet sennen met Christus, es wan ons oole Maun es jekjriezicht. De oole Maun, waut jäajen Gott jesindicht haud, waut Gott sien Fient wia, dee woat ieescht begroft. Un dan es doa een Kjast, dan sent wie met am toop befriet. Soo, wieda, un daut es Reema Kapitel 7, Varsch 4. Jrod soo sent uk jie, miene Breeda, to daut Jesaz dootjemoakt. Jie sent to daut Jesaz dootjemoakt. Daut Jesaz es doa noch. Wan doa, wada, dree, wan doa een Ehelied sent, un doa een Jesaz es, waut dee toop helt, soo lang aus dee läwen, de Maun stoaft, kjeena wudd sajen: "Oh, doa es kjeen mea Jesaz. Daut Jesaz es wajch." Dee wudden noch aula toostonen: "Jo, daut Jesaz es noch doa. Daut Jesaz haft ar nu nich mea jebungen, wiels hee es wajch." Un soo, daut es sea wichtich, daut wie daut rajcht vestonen. Jrod soo sent uk jie, miene Breeda, to daut Jesaz dootjemoakt, derch Christus sien Kjarpa, soo daut jie een aundren sien woaren. Jrod soo sent uk jie, miene Breeda, to daut Jesaz dootjemoakt derch Christus sien Kjarpa. Wherefore, my brethren, ye also are become dead to the law by the body of Christ. I know that for some of you, English is still easier than German, and this is such an important truth. You're become dead to the law by the body of Christ. When you were crucified with Christ, you became dead to the law. The law has power over man as long as he lives. Daut Jesaz harscht äwa een Maun, soo lang aus hee läft. Oba wan hee nich mea läft, dan es hee erleest von daut Jesaz. Daut Jesaz es noch doa. Oba waut halft daut Jesaz, wan ekj wada nodenkj, somebody haft 10 Menschen jemardat. Un gaunz Mexiko sieekjt nu disen Mensch un dee wellen dän henjen. Dee haben aul gaunz entscheit, wan wie disen ieescht finjen, dan woa wie dän henjen, bat dee doot es. Dan opp eemol finjen dee dän, ooda dee finjen dän sien Grauf. Un dee finjen ut, oh, dee licht hia aul doot. Dee woaren dän nich rutgrowen un dän noch henjen. Wäajen daut Jesaz haft nu kjeen mea Macht aun dän. Dee es aul doot, dee es aul wajch. Krakjt soo wie sent erleest von daut Jesaz. Jrod soo sent uk jie Breeda, miene Breeda, to daut Jesaz dootjemoakt derch Christus sien Kjarpa, soo daut jie een aundren sien woaren. Waut opp Enjlisch, that ye should be married to another. We are dead to the law through the body of Christ, and that we should be married to another, sajcht doa. Wieda, soo daut jie eenen aundren sien woaren, däm sienen, dee von de Doodje oppjewakjt es. Gaunz kloa, daut es hia gaunz kloa, daut hee rät hia nich von een irdische Eheläwen. Dee rät von daut Eheläwen, waut wie met Christus haben. Un dit es soon scheenet Bilt. Däm sienen, dee von de Doodje oppjewakjt es, soo daut wie fa Gott Frucht brinjen. Soo wie sent entwäda noch met dän oolen Maun befriet, ooda wie haben ons met Christus befriet. Wie sent entwäda onbekjieet ooda wie sent bekjieet. Wie sent entwäda noch dän oolen Maun ooda wie sent een nieen Maun. Wie sent entwäda Sinda ooda wie sent Heilje, Jerajchte en Christus. Eemol, aus ekj dit, von dit prädjen deed, dan jeef ekj een Biespel von de Jeschicht. Ekj muak daut bloos opp, oba wan jie mol een bät wudden nodenkjen un foaken doa sent Ehelied, waut eene sea schwoare Tiet haben. Un daut es bäta aus mea mol daut de Fru eene schwoare Tiet haft. Besonda von de Hinjagrunt, wua wie komen. Doa sent soo väl Mana, waut doa Schwienarie driewen. Doa sent soo väl Mana, waut doa supen. Soo väl Mana, waut doa met Drogas jebungen sent. Un wan wie doa mol een bät nenloten en dise Eheläwen. De Fru, wada, daut es een Bilt von ons Jeist. Ons Jeist es een Poat von ons, rajcht dan aus wie noch en Sind läwen, dan aus wie noch onbekjieet wieren. Wia ons Jeist, waut doa meist jlikj no Gott schrieen deed, doa mott waut aundret sennen. Doa mott waut bätret sennen. Dit kaun nich aules sennen, waut jeft. Daut Fleesch es kjeenmol tofräd. Daut Fleesch well emma, emma noch wieda en de Sind nengonen. Daut Fleesch haft kjeene Moot. Daut hungat bloos dolla un dolla. Un wan wie denkjen aun dise Ehepoa, dis Maun, dee es een Supa un dee es met Drogas jebungen. Un dee fangt aun dolla met de Narcos to doonen han. Un dee fangt aun fa dee to schaufen. Dän sien Läwen woat bloos oaja un oaja un oaja. Oba de Fru es met am jebungen. See es met am toop befriet. Soo lang aus see noch aulewäajen metfoaren deed met am, dan opp eemol, wie weeten goot, soone waut soon Läwen fieren, dee läwen nich lang. Un wan dise Fru bloos emma aulewäajen metfoat, dee foat en de States nenn, de Drogas äwabrinjen, dee foat, wua emma de Maun han foat, en dän siene Schwienarie, de Fru foat met. Un soo es daut met ons Kjarpa, ea wie bekjieet sent, doa es kjeen Wajch, wua emma ons Kjarpa han jeit, de Seel un de Jeist mott metgonen. Wie schlapen de Seel un Jeist derch dise schwiensche Sind un dee haft dus nuscht, waut dee kaun doonen. Oba trigj no dit Bilt von dise Fru. Wan dise Fru eemol wudd entscheiden, vondoag foa ekj nich met. Ekj hab Freid met dit un ekj foa nich met, ekj bliew tus. De Maun, dee foat wada wajch met siene compañeros toop to sennen un dee moaken am doa doot. Ooda haft veleicht een Accident aum Wajch ooda waut emma. Oba hee kjemt to Doot un see deit nich. Wan ons Jeist un Seel noch toopjebungen sent met ons Kjarpa, gaunz bat de Kjarpa werkjlich to Doot kjemt, dan haft ons Seel un Jeist kjeen Hop. Moakt daut Senn? Soo lang aus ons Seel un Jeist noch toopjebungen sent met dis Kjarpa, un ekj well proowen daut to erkjläaren. De Wuat Gottes sajcht wieda en Reema 7, wie sent nich mea em Fleesch, wie sent em Jeist. Dit es eent von de Dinja, waut wie bloos jleewen, wäajen Gott sajcht, wäajen aules, waut wie kjennen seenen un feelen, daut späat sikj noch aundasch. Oba dit es, waut Gott talt fa Woarheit. Jie sent nich mea em Fleesch, jie sent em Jeist. Wan wie oba em Fleesch bliewen, ons Jeist un Seel em Fleesch bliewen deit, soo lang bat wie stoawen, dan haft de Fru kjeenmol Jeläajenheit, sikj met een feinen Maun to befrieen. Moakt daut Senn? Wan oba de Fru sajcht: "Nä, vondoag foa ekj nich met, vondoag bliew ekj tus", de Maun foat auf un dee schleit sikj doot, see es nu erleest. See es nu libre. See haft nu Rajcht. Daut Jesaz es nich doot, daut Jesaz es noch gaunz doa. Daut Jesaz, waut sajcht, see wia met dis dommen Maun jebungen, daut Jesaz es noch gaunz doa. De Maun es wajch. Dan es see nu erleest un kaun sikj met een nieen Maun befrieen. Un doa steit Jesus reed. Sajcht, soo schwind aus jie opp eemol frie sent, soo schwind aus de oole Maun doot es, ekj sie reed, toom de goode Maun sennen. De goode Maun sennen, waut dien Jeist noch emma haft jejankat. Un soo, daut es daut Bilt hia, waut ekj woa daut doa loten. Un näakjstet Mol woa wie noch wieda gonen. Doa sent noch väl mea Varschen, waut dise Woarheit gaunz kloa erkjläaren doonen. Dankscheen.